Mer wollten net nëmmen d'Meenung vun den Experte wëssen, mee och vun de Leit op der Strooss. Mir hu si gefrot, firwat an ob si sech iwwerhaapt giffen impfe loossen. Oui, moi oui. Pourquoi? Parce que déjà je suis infirmière donc par rapport à mon travail je pense que c'est mieux de protéger les, les personnes âgées. Et puis c'est un choix personnel, je suis plutôt pour les vaccins en général. Donc euh, je pense que si on veut sortir de cette situation, euh, la meilleure solution c'est de se vacciner, mais c'est un choix personnel. Also ech ging en sech net maachen, einfach aus deem Grond, dass ech der Meenung si fir esou Vaccin brauch een awer e bësse méi Zäit wéi elo déi puer Méint fir en neie Vaccin erauszebréngen. Écoutez, au début j'étais un petit peu partagé entre le fait qu'il y a beaucoup de éventuellement d'effets secondaires et autres et on ne sait pas exactement ce qu'il y a dedans au niveau des délais. Mee ech si mer awer och bewosst, wann ee muss reesen, dann muss een en ebe maachen. Dat heescht, et kënnt awer drop eraus, dass mir iergendwann awer de Vaccin musse maachen, ob mer wëllen oder net. Après je pense que je serais partagé, si c'était avec des personnes de ma famille un petit peu plus âgées, je pense que je préconiserais de le faire parce que c'est vrai qu'on peut avoir certains doutes, mais je pense que c'est au niveau mondial, donc il y a quand même un certain recul par rapport à ça. Ça n'empêche que je reste partagé, mais je pense que c'est pour des gens de ma famille, euh, je leur dirais de le faire. Pour moi, j'attendrai un peu, je pense. Majo, op alle Fall, vue dass et jo wahrscheinlech déi eenzeg Moyen ass fir dee Blödsinn hei eng Kéier lass ze ginn, ass dat, wann ech de Moyen hunn, gëtt en direkt geholl. Mee bon, dat ass jo awer nach eng Zäitchen hin. Si je suis pas obligé de le prendre, bah je le prends pas. Mais après si on m'oblige pour le prendre pour travailler et tout, bah je suis obligé de le prendre. Sinon comme ça, je suis pas obligé. Euh, comme on dit, je suis bien protégé, je me protège bien et pour le moment ça va, c'est bien passé. Sou, ech hu keng Angscht virum Vaccin. Kann et huet ee sou Rumeuren héieren, mee ech giff en awer huelen. Ech mengen ech ging en nach net huelen, einfach aus deem Grond dass deen awer relativ kuerzfristeg gemaach gouf an d'Wëssenschaft awer ëmmer méi laang brauch fir esou Saachen ze maachen.